Relai Laleia FC sai lugar datoluk, hafoin halakon DIT FC ho skor 5 a 2 iha Kopa Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, tinan 2024. Iha jogu hadau malu terseiru lugar entre Relai Laleia FC ho DIT FC ne'e hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili, sábadu loron 13 fulan Jullu tinan ne'e. Hafoin jogu primeira parte hahú, la hein tempu la kleur tan atu cetak gol, foin tama iha minutu 8 de'it, jogadór João Pedro ho númeru kamizola 10 husi DIT FC marka golu ba iha guarda-rede Relai Laleia FC nian, nune'e skor sa'e ba 1 a 0. Jogadór husi klube rua ne'e halo esforsu maka'as liuhusi jogu kontra no atake, hodi hadi'a pontus. La fasil, iha minutu 28, jogadór Herboni Lopes ho númeru kamizola 9 husi klube Relai Laleia FC marka tan golu ida. Depois iha minutu 36, jogadór Joanísio Pinto ho númeru kamizola 8 husi Relai Laleia FC marka golu ida, nune'e skor sa'e ba 1 a 2. To'o jogu primeira parte remata. No tama iha jogu segundu parte, iha minutu 48, jogadór João Pedro husi DIT FC marka tan golu ida ba iha guarda-rede husi Relai FC nian, nune'e skor sa'e ba 2 a 2 ba klube rua ne'e. No to'o jogu segundu parte ne'e remata, jogadór husi klube rua ne'e la rekolla tan pontus, entaun skor mantein 2 a 2, ikus mai árbitru deside xuta penalti, hodi determina sé mak bele sai terseiru lugar iha jogu Kopa Federasaun Futeból Timor-Leste tinan 2024 ne'e. No fim, liuhusi xuta penalti, klube Relai Laleia maka manán no okupa terseiru lugar, hodi halakon klube DIT FC ho skor 5 a 2 iha Kopa Federasaun Futeból Timor-Leste tinan 2024, enkuantu DIT FC okupa iha kuatru lugar. Iha mós prémiu ne'ebé ekipa rua ne'e hetan maka hanesan: ba terseiru lugar ne'ebé okupa husi Relai Laleia FC, simu medalla ba jogadór sira hotu, inklui osan ho montante 7.500, no kuatru lugar DIT FC, simu osan montante 5.000 dolar amerikanu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.